Olusasazo ngqo lwendaba kumagumbi ethu osasazo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo ziphambili. Siye nasemfuyweni yethu, imfuyo yethu because boke kwatshiswa kho kwanto yenzekayo. At the same time izikolo ke wona kwisiwesi because izikolo zethu zisezilalini. Ingingqi ezikumazantsi nempuma yeli loMzantsi Afrika zithiwe wambula ikhephu elishiya intsapho ziqhaqhazela ingqele nemigaqo engakhuselekanga. We are saying that youth aged between 15 to 24 years, as well as those aged 25 to 34 years, continue to have the highest unemployment rates. Linyukile izinga lentswela-ngqesho eMzantsi Afrika ngokwengxelo yeziko lenkcukacha-manani. Kwezemidlalo, umbutho webhola yomnyazi Netball South Africa utyhila izicwangciso zokuphehlelela iSuper League ezakudlalwa kweli. Molweni emakhaya, khongozelani uvimba esenilungiselela wona ngokuhlwanje. Ingingqi ezikumazantsi nempuma yeli loMzantsi Afrika zithiwe wambula ikhephu elibangela umtsalane nokuqaqamba kwenkangeleko yentaba nemigaqo kwezi ngingqi. Kunjalo nangona lo mbono ungaxhaphakanga utsala umdla kwintsapho, kodwa ukwangunobangela wokungakhuseleki kwemigaqo kwezi ngingqi. Izikolo ziphazamisekile, uluntu luyaqhaqhazela ingqele. Intatheli seliziko ziphume embombozona ukujonga ifuthe lale mozulu eluntwini. Iqabaka zisiza kuthi qolono ukuqhaqhazelisa amazinyo kweli jikelele. Abahlali bendawo yamatyotyombe eCoronationville eRhawutini bazamana nembawula ukuzungulana nemfudumalo. Bazityandigila ngamatyotyombe wabo athwaxwa zingqele ngokumandla. Yeah, we're trying to keep warm by doing mbawula. We put some woods inside the tin there. As you can see, it's much better. Because that fire keeps us going. Because we can't be indoors when it's so cold. End of the day, what you gonna eat if you're gonna be indoors the whole day? Because you have to get something to eat, you have to come out and go outside. Organize some recycling and go sell and get the money. Kambe ke ingqali yezemozulu yeUniversity iVets ithe unobangela luqhawuko lomoya ngokumandla kwiindawo ezisezintabeni noluthi lucothe ukudlula lutsho lubangele ingqele zandyondyo zemvula kanye nekhephu elikhithikayo. In Johannesburg, we're sitting at about 1,700 meters above sea level and a bit further away from the sea. We don't experience snowfalls very regularly, so we have had now 3 snowfall events within the past decade, and that is a bit more than we've seen in previous decades. Kananjalo abantu empendle KwaZulu-Natal bamokamokana neziphumo ezigxigxisa amaphahla ezindlu zibangela izikhukula ezindleleni. Abasemagunyeni batyale amaqela nakwiingingqi zaseKokstad naseUnderberg ukukhawulelana nezo meko. La sikhona njengamanje ku-R617 ngasempendle liyanetha futhi liyabanda kakhulu futhi ke linenkungu enkulu ebanga ukuthi ke awudrayiva bangakwazi ukuthi babone kahle uma ngabe beshayela. Kananjalo ukukhithika kwekhephu kwimimandla yaseSwartberg eNtshona Koloni kubangela ukuxinga kwemoto ezindleleni. Safety must come first. If a road or pass is closed, please do not attempt to use it. Lo gama nakwiphondo laseFreystata kulumkiswe abaqhubi ukuba baqhube ngononophelo yaye uluntu luzikhusele. She says this strong wind started on Sunday morning and they started worsening in the evening. She went to bed but could not sleep, and around 5 in the morning she heard a loud noise and discovered that her roof was blown off. Sixada kwindawo yamatyotyombe iBrondal eMbombela eMpumalanga lemozulu ibakhumbuza ngemontlalo yabo enesidima esiqhoqekileyo kanye nemontlalo erhuqa eludakeni nanjengoko isehla bengenambane nazindlu zifanelekileyo. Kwiphondo laseMpuma Koloni isebe lezemfundo linqumamise iinkqubo zokufunda nokufundisa kwizikolo ezikwindawo ezithe zachaphazeleka kukhithika kwekhephu. Ikhephu tata lisichaphazeleka kubi kakhulu ngoba apha ekuhlaleni apha etlokweni uzafumaniseka kuba nombane ubalekile kwatsho zonke izinto zamantli kwathuleka. Siye nasemfuyweni yethu, imfuyo yethu
because kuboke kwachiswa kokwanto yenzekayo at the same time izikolo ke wona kusiwesi. Ukanti ke noxa nje ababandakanyekayo beselulela isandla kangangoko ukunceda uluntu kule mozulu bambi baxhalulwe xhukwana ile mozulu inekhephu kunjalo nje kulindeleke likhithike de libe nesiqabu ngolwesine. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Ngabahlali bendawo yamatyotyombe ijika Joe eMgungundlovu abangaphezulu kuma-400 abalele iintsuku ezintathu engqeleni emva kokuba umlilo utshabalalisa amakhaya abo ngomgqibelo. Abahlali abadingayo bathi bashiyeke beswele betyhola umasipala ngokusilela ukubanika iindawo zokufihla intloko zethutyana. Ingaphezu kwa-700 imijondolo ecekelwe phansi umlilo ngempelasonto lapha nokusale Dengwane abantu abangaphezu kwa-400. Lezakhamizi zasemijondolo kaJika Joe okungabesifazane bathi isimo sibi kakhulu njengoba kunamakhaza ashubisa umkantshwa kwazise kuneqhwa ezintabeni zokhahlamba. Laba abalahlekelwe amakhaya emlilweni manje bazama izindlela zokuphila. Uthabile Luthuli ongasebenzi unezingane ezisishiyagalombili uthi into ebalulekile kuye njengamanje ukugcina izingane zakhe ziphephile. Izolo besilele la indlela bangengazama ukuthi ngithathe yona lo thayilo chile ngivuse ukuze sihlangane nomakhelwane. Bekunetha ngoba ngithe mangizumeka mangiphaphama ngaphaphama ngiyimanzi kukhombisa ukuthi kuchuthi imvula nje okunginetha nje but bese ngizunywe ubuthongo. Ezinye izakhamizi zizama ukwakha kabusha. Manje usizo silitholi kunalokho into basikhethe ukusilethela yona basilethela ukudla. Esithuke nje izolo bekunetha silale phandle sabamanzi nengubo zethu zabamanzi. Masipala wathi usithembisile ukuthi uzosupporta ngematerial nangezinsiza zomphakathi. Namanje usalindile kumphakathi bengakafiki lutho. Bala uthi akukho umuntu osele Dengwane kwaJika Joe njengoba izakhamizi phambilini zanikwa izindlu zokuhlala umasipala eduze nelemijondolo. Kodwa kuthiwa iningi lamalungu omphakathi aphuma kulezakhiwo aqashisa ngawo ama-flat babuyela emijondolo. Izakhamizi ziyakuphika lokhu. Iningi labantu abalaphana abanye babo yilaba abakwazi ukuthi bahlomule kulama flat lawa akhiwe laphana ku phase 1. Londi Khatebe, SABC News, eMgungundlovu. Amapolisa asemntla-ntshona aqhuba uphando kulandela ukudilika komgodi nothe wasuba imiphefumlo eli-14 yabombi mgodini abangekho mthethweni kwindawo yokulahla inkunkuma ngakwindawo yogobityholo eNkaneng kude kufuphi naseRustenburg. Amapolisa athola uphando luza kujoliswa ekuziseni ezinye izixhobo eziza kuqinisekisa ukuba bakhona kusini nabanye abombi mgodini abavalelekileyo ngaphantsi kobugoxo. Amapolisa aqhube ngelithi ubungcikane bangabantu abasibhozo bebengeniswe esibhedlele. Esi sibhozo esingenazimpepha sesaselisuthu kwaye abathathu kubo bakhululwe esibhedlele bayokuvalelwa esiseleni, abanye basagadwe ngamapolisa. Lusaqhuba uphando lwamapolisa kwindawo yexhwayelo kulandela isithwakumbe esehle kule ndawo. The identity of those 14 African males have not yet been established. Further to that, 8 were injured. 5 of them received medical treatment and 3 were released upon receiving medical treatment. The 3 that was relieved, in actual fact, all 8 of them are Lesotho nationals. Le sele iyindawo yokulahla ubugoxo nenkunkuma abombi mgodini bayisebenzisa njengendawo yabo yokugila imikhuba. This used to be a disuse dumping site. Now a dumping site, as we are all aware, that over time, this area grows in height, and the walls was obviously not very stable. As the excavation went on there, obviously this walls is very high, and due to the unstable nature of the materials that is on that site, and the extra friction that was caused by this group of so far 22 illegal miners, it then led to this walls caving in. Ngona sele kufunyenwe imizimba eli-14, amapolisa asacinga ukuba kungakho amanye amaxhoba angekafunyanwa kule ndawo. Abakwantsasana bathi basaqhuba neenzame zokufanisa imizimba eli-14 nethe yafunyanwa kule ndawo.
Izinga lentswela-ngqesho linyukile eMzantsi Afrika. Iinkcukacha ezikhutshwe liziko leenkcukacha-manani zibonisa ukuba izinga lentswela-ngqesho linyuke laya kutsho ku-33.6% kwikota yesibini yalo nyaka. Oko kukunyuka ngo-0.9% xa kuthelekiswa nekota yokuqala. Inani labantu abangaphangeliyo ngokulimi kwi-8.5 yezigidi ukunyuka ngabantu abangasebenziyo abafikelela ku-345 yamawaka phakathi kwenyanga ka-April kunye nenyanga kaJuni. Ukulahleka kwemisebenzi kubonakala kwicandelo lokwakha nalapho imisebenzi efikelela ku-100,000 elahlekileyo ze icandelo lozothutho labhalisa ilahleko efikelela ku-30,000 yemisebenzi kwalandela icandelo yemizi yabucala nebone ilahleko yemisebenzi engama-28 yamawaka. Ulutsha lelona luthwaxwe mpela koku. We are saying that youth aged between 15 to 24 years as well as those aged 25 to 34 years, continue to have the highest unemployment rates, sitting at 62.8% and 41.8% respectively. Iingcali zezoqoqosho zithi lamanani axhomileyo entswela-ngqesho ayonto ibingalindelekanga. Given the issues that we're seeing in the Strait of Hormuz and the impact it is having on economic growth rates around the world, we're going to be tough economic quarters, and in light of that, so would you see the impact coming through on the job side? Izazi ngezoqoqosho zikwathi intswela-ngqesho yeli lizwe iza kuthatha ixesha ukusonjululwa. The only way to fix it is really for there to be a complete change in mindset of the government to start getting rid of cadre deployment. Iziko leenkcukacha-manani likwadize okokuba icandelo lemveliso libonakalise ukwehla ngo-1.7% xa kuthelekiswa nonyaka odlulileyo, nangona belibonwa njengelona candelo belinokuvelisa amathuba emisebenzi. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo xa sihlabela mgama. Urhulumente woMzantsi Afrika ufuna imbuyekezo kumazwe aseMalawi, Nigeria nase-Ethiopia ngeendleko zokubuyisela bembalamazwe kumazwe abo. Isebe lezekhaya lithi sele lichitha 292,000 yeerandi kwiphulo lokubuyiswa kwabantu bakumanye amazwe nalapho sele ngabantu abafikelela kumawaka ngama-75 ababuyiselwe kumazwe abo. Imbi yezekhaya lithi iqondo lokubuyiselwa emvekhaya kwabemi bangaphandle abakweli ngokungekho mthethweni libeke uxinzelelo olumandla kwimali yesebe. Lithi inani labantu abasele begodusiwe ngexeshana nje elincinane asiyonto eyakhe yenzeka ngaphambili. You know, if we look at the numbers of repatriations that were done, I think the latest figure was sitting around 75,000, really unprecedented in such a short space of time. Umlawuli jikelele esebeni uthi lo msebenzi ubungahlelwanga ngokwemali. Chairperson, I need to indicate that this is an unfunded mandate as the Department of Home Affairs and other departments that have been involved in this matter. We have not budgeted for this. Isebe kungokunje selibhale urhulumente balamazwe abandakanyekayo lisebenzisa isebe lobudlelwane namazwe angaphandle licela imbuyekezo yoMzantsi Afrika ngeendleko zokubuyiselwa kwabemi balamazwe kumazwe abo. We have also written to the government of Malawi and of course the embassies of Nigeria and Ethiopia requesting reimbursements of this cost through the Department of DERCO. And we are anticipating responses from those governments. Isebe lemicimbi yezekhaya lithi inkqubo yokubuyiselwa kwabemi bangaphandle emakwabo iseyidyokwe enzima ngokwemali nalapho isebe ngoku sele likhangela kwingxili karhulumente kunye namazwe achaphazelekayo ekuncediseni kwiindleko. Kwindaba ze-SABC ndingumkhokeli bandla ndiseParlament. I-SABC ithi ukulungela ukusasaza indaba zonyulo lorhulumente basemakhaya nangona ijongene nemingeni yezimali. Ixelela ikomiti yezoqhagamshelwano nobuxhakaxhaka bale mihla eParlamente ukuba kufuneka inkxaso eyongezelelweyo ukuze isasaze unyulo ngokupheleleyo.
Sekushiyeke inyanga ezingaphansi kwezintathu kubanjwe unyulo, amalungu eParlamente befuna ukwazi i-SABC ulungele nalo msebenzi. Yaze ingqwayingqwa yalo mzosasazo ngonomathotholo nomabonakude eMzantsi Afrika yacacisa ukushokoxeka kwezimali kungayiqhwalelisa kanjani i-SABC. Some of that requirement is a technology requirement in terms of capacitating our broadcasting capability. We will not be able to actually procure and deploy on time. Parliament axelelwe ngendlela isicelo senkxaso se-SABC esikhatywe ngayo. Submission of the Treasury memo as we had the window period for the application under the unforeseen and unavoidable was submitted to the office of the minister. However, it was felt that there wasn't strong enough motivation for that. Njani ulichazo olubaliseko njengolubangelwe kukufakwa kwesicelo kade i-SABC sizathu eso amalungu eParlamente athe yintsomi kuba zaziwa nguye wonke ubani iindzingo zemali ze-SABC esithi kwayinjweli yesizwe ayenzanga ngokwaneleyo ukuqwalasela uxinzelelo lwezimali ye-SABC. I also reject, I think, what the DG says insofar as having submitted a letter to the minister and was told that the motivation, what was the word that was used? The motivation was insufficient. The very fact that there's an election, is that not sufficient motivation? Usekela umphathiswa wezoqhagamshelwano uthi mawungasetyenziswa ukungeniswa kade kwesicelo njengesebe lokusithela inganikwa imali ye-SABC. That SABC is underfunded. It is known, it's not a new thing. So if they would need a special capacity to fulfill obligations with regard to elections in the context of knowledge that they are underfunded, I'm not sure if it makes sense to get these kind of responses. Without the requisite funding, the quality of production that we'll be putting on air will be compromised. Isebe lezoqhagamshelwano lithi lisekhona ithuba ye-SABC ifake isicelo senkxaso. Abafundi bakuyunivesithi yaseFort Hare bagxeke kanobomi isebe lale yunivesithi lokuhlaziya izakhiwo ngokuhlalisa abafundi kwizakhiwo ezingakhathalelwanga nezingahlaziywayo. Abafundi bathi indawo zokuhlala zindala kwaye sele iminyaka zisonakala kuquka ukuvuza kophahla kwanamagumbi elindle angakhathalelekanga, nto leyo ebangela ivumbi elinganyamezelekiyo kwiindawo zabo zokuhlala. Bathi izikhalazo zabo azinakwa zisiphathamandla, nto leyo ebangela ukuba babhinqele phezulu bangene ezitalatweni. Bathi oluqhankqalazo luphembelelwe kukungahoywa kwezikhalazo zabo eziquka ukuphuka kweefestile zezindlu zabo zokuhlala, uphahla oluvuzayo, ukungasebenzi kwezibane kwakunye nelindle phakathi kwezinye. Ziyanetha, azinazifestile, azinazi-lights, azinazitofu, azinaboilers, akho manzi ashushu. Uthi uhleli kanje endlini kube kunetha, njengoba kunetha nje akho mohluko ngoku xa kuthiwa ndime apha phandle naxa ndisendlini. Kudala futhi sithetha nayo i-institution njenge-SRC, abantu abakhokhela abafundi, sine-meeting esesizihlale nabo iveki neveki. So usukela kulo nyaka kuphelileyo sithetha nabo kude kube leli xesha asikafumani mpendulo ephathekayo. Umlawuli wemicimbi yezakhiwo kule dyunivesithi uthi elizikomfundo linoxinzelelo oluninzi lwezinto ezifuna ukutshintshwa nokulungiswa. We talk about maintenance, we are using a term that is generally used for where it doesn't really fit properly, because we have a state of disrepair, a state of years, many years of neglect, many years of backlog. But I want to really assure you that something that they may not be visible on your end, but from our end, a lot is being done. Phala kwezixhobo zokusebenza zonogada kule dyunivesithi kwayanyaniswe nokucotha kokwabiwa kwezinto yile dyunivesithi. Abaphathi kweli zikomfundo bathembise ngelithi kuza kufika izigadla ezakulungisa izinto ezithile lingatshonanga ilanga lanamhlanje. Ndingusidima Mfeku kwiindaba ze-SABC ndisedikeni. Sibulele mawethu masibeleke indlebe sinikhumbuza ezangomso siza noxa bethu ngesizulu. Kamnandi mawethu.
Bhoteni mawethu ngethemba lokuba nifudumele kwezingqele eziqhaqhazelisa amazinyo nalu ke uqikelelo lwemozulu namhlanje xa sijonga ke mbukeli ke Phawuleka into yokubana lithe rhwelele ngamafu epha kwindawo ko-DR napha ko-Sutherland belikhepu ke mbukeli esingathi silinde likhatsho ke mbukeli kukuna kwemvula apha kwindawo ezikoThekwini napha ko-Richards Bay singalibalanga iimbombela xa sityhila ngomso ke Phawuleka into yokubana ziyaqhubeka izamvula ke mbukeli ziqananazile apha kwindawo ezikoThekwini napha kaloku kompuma koloni liqhubeke ke lithi rhwelele ngamafu epha kwindawo ezikontshona koloni ngokuhla ke uSouth African Weather Service khuphe isilumkiso somoya obhudlayo kwindawo ezigudlunxweme pha koGqeberha napha kontshona koloni kananjalo ke mbukeli nomoya obhudlayo pha kwindawo eziko-Springbok nako-Sutherland kanti ke mbukeli ke Phawuleka into yokubana kwindawo ezigudlunxweme pha koZenzweni ke Phawuleka mbukeli into yokubana ngumoya obhudla amandla nekhephe limandla pha kwindaba ezixananazileyo pha koBloemfontein kananjalo ngomso ziyaqhubeka ke mbukeli ezamvula kanomoya obhudlayo kwindawo ezigudlunxweme ngokumbukeli sawujonga amaqondo bushushu kwiphondo laseGauteng ke Phawuleka mbukeli into yokubana pha kwindawo eziko-Springs ngu4 no10 kanti Johannesburg bengu3 naye u11 sithile ke mbukeli sibhele pha kwiphondo laseLimpopo pha koMusina ke mbukeli ngu12 no22 eTzanini bengu11 no18 sibele ke mbukeli esiqonde ngqo kwiphondo laseMpumalanga pha ke kuSkhukhuza ngu14 no21 eMbombela ibengu9 no16 sijonge ke mbukeli pha kwiphondo laKwaZulu Natal ko-Richards Bay ngu13 no19 eThekwini ibengu14 naye u18 sibele ke mbukeli siqonde ngqo pha ezenzweni kwiphondo laseMpuma Koloni kwaMthatha ngu6 no15 kuGompo ibengu11 no19 degrees kanti ke mbukeli pha kwiphondo lasentshona Koloni epha kwindawo ezikomangalisweni ngu9 no17 eMossel Bay babamdwe ngamanqaku naye ngu17 degrees kanti ke libandi kakhulu iOutram ngo4 no16 pha eNorthern Cape mbukeli koKuruman ngu5 no16 eKimberley ibengu6 naye u16 kanti ke mbukeli epha kwindaba ezixanazileyo koPhumleni ngu4 no13 kanti ke Volcom bengu5 no14 siqongqothe ke mbukeli ngalo iphondo lapha eNorthwest ke Phawuleka ke mbukeli pha kwindawo ezikomHekeng nguye u7 naye u15 koVryburg ke mbukeli ibengu7 no16 satsho ndithi maziqhuma inqawe emaxhekweni ichosini